Sige sila. Kaya na hindi ako. Ulo. Diretso. Wala. Madaya. Hindi naman kayo kulang. Balikat. Tapos doon ako kumuha. Tuhod. Paa. Ulo. Ulo. Balikat. Balikat. Tuhod. Tuhod. Ulo. Ulo. Balikat. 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 Sino pre? Balikat. Kayo po eh. Ulo. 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 Wala pa. Tata. Talo na ako. Kaya sa ginawa ni Tigis, hindi pa eh. Ay, pwede ba sa iba kumuha? Ikaw na. Pwede. Okay. Wala. Pwede naman kami. Wala kayo. Sige sa kayo, no? Eka, ayusin ninyo. Kailangan walang yuyok o pag ulo. Doon ka na kumuha. Balikat. Tuhod. Balikat. Balikat. Ulo. Ulo. Tuhod. Tuhod. Balikat. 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 Ulo. Balikat. Balikat. Tayakin mo. Ang tagal mo ang magbuo. Pagkabain na niya. Sinasunod ka na yun. Okay. Ayan na. Hindi na pwede Balikat. Balikat. Ulo. Bisa magboto. Tuhod. Bisa magboto. Balikat. Boto na. Ulo. Balikat. Balikat pre. Uy, sabi Ulo. ka. Ulo. Kaya na to eh. Ulo. Bote. Kaya ni Mami. Wala pa sabon. Doon. Wala pa sabon. Wala pa ba? Wala pa yun. Wala pa. Ang daya. Sino na kami ka naman ano? Wala pa sabon. Wala pa. Sino kakuha ng bote? Okay. Dalawa na lang. Wala pa. Maglalaban pa. Maglalaban pa kayo. Dala-dalawa na lang. Dito ka, Precious. Pandalaw kay babae. Huwag tumadaya to. Huwag tumadaya to. Kaya pag nanalo na kayo ni Martin dalawa dyan, sure win na. Pagkugulatin. Balikat. Ulo. Tuhod. Balikat. Paa. Balikat. Kayo kulay. Padaya. Para ayaw kumuha pag nakaganon eh. Okay lang yan. Hindi ako madaya. Okay na. Balikat, nakaganon pala. Balikat. Ulo. Tuhod. Paa. Ulo. Balikat. Tuhod. Balikat. Tuhod. Bote! Saka, last ball kay Depression. Maglalaban kayo! Maglalaban kayo! Kayo. Ay, papibigyan ni Diggy yun. May nalagyan ka ba, ate? Last. Sabon na lang kukunin. Matatapon na naman! Sabon na lang kukunin. Kaya ko na ba makauwi tayo pinupit? Balikat. Tuhod. Balikat. Ulo. Tuhod. Balikat. Dapat may twist. Kagaya ng dati. Pabaliktad naman, pabaliktad. Ulo. Tuhod. Balikat. Baliktad daw. Ulo. Tuhod. Ulo. Balikat. Paa. Balikat. Ayan, napagpunta si Ulo. Tigis. Balikat. Kayo kulay. Last na to. Concentrate si Ate Lynn eh. Last na to. Balikat. Ulo. Tuhod. Bangs. Tuhod. Paa. Bang. Ulo. Ulo. Leg. Ulo. Tuhod. Balikat. Balikat. Ulo. Bote! Ay, na yun ang pila mo! Pinapa ko na na! Bibigyan ko na eh! Usapan yun ah! Sa'yo na. Dahil marami kang Kunin mo na. Dahil marami kang bangs 25. Ano sa'yo na ito?
Naghirapan ko to.